Ég er hér með í höndunum dýrbít, en ekki bara hvaða dýrbít sem er, heldur er þessi ansi sérstakur því hann er hnýttur af Sigurði Pálssyni, höfund dýrbítsins, ásamt flæðamús og fleiri frægum flugum, en sennilega eru þetta þær tvær flugur sem eru frægustu flugunar úr smiðju Sigurðar. Ég nefnilega hef heyrt sögu af því hvernig flugan fékk nafnið. Flugan dregur nafn sitt af einum stærsta sjóbyrtingi eða þyngsta sjóbyrtings sem veiðst hefur allavegna í norður Evrópu, jafnvel fyrr eða síðar. Saga þessi hefur ekkert flogið svo hátt, hún er nú að nú skrifað hana í þessari bók, Straumflugur eftir Sigurð Pálsson. Og ég hef svona rekist á hana hér og þar, en þegar ég hef nefnt þetta við svona veiðifélag og kollega, þá þekkja þeir ekki söguna. Og minnst eiginlega of fáir þekkja söguna. Þannig að ég ákvað að gera þessa umfjöllun það, hvernig dýrbíturinn fékk nafni dýrbít, eða dýrbítur. Og ég fór á stúana og fann veiðimanninn og jafnvel fann fiskinn, hann er til uppstoppaður, það er eitthvað sem ég vissi ekki. Og ég fékk söguna bara beint í æð og langar að deila henni með ykkur. Ég er kominn að hvað? Seltjarnarnes, ég er ekki í Vesturbænum. Seltjarnarnes, já. Seltjarnarnes. Alveg rétt. Og ég er hér hjá góðum félaga sem að hérna á magnaða veiðisögu. Ég er búin að vera að leita að veiðisögum og hérna þín er náttúrulega svo ein fyrsta sem kom upp í hugann á mér. En þú hefur nú ekkert verið að slá mikið þig með þessari sögu. Það er svona eitthvað, það er eitthvað búið að skrifa hana og eitthvað, en fyrir ég tala um þetta við menn, það er ekki margir sem vita þessa sögu. Nei, kannski ég veit ekkert margir sögu dýrbíts flugunar. Já, nokkulega. Þannig að það er í ástæðan einhver ég er hér, sko. Ég vil svona heyra, þú veiðir fiskinn sem gaf flugunni nafnið, ekki satt? Ég? Já. Jú, sagan eiginlega þannig að Siggi Pálsson þetta, flugunýtingamaður, sem er nú frægur veiðimaður. Já. Og hérna, hann til dæmis, hérna, hannaði flæðamúsina. Já. Og Kári Skrafanfélagi minn, hann þekkti Sigga. Ok. Og var búinn að fá þessar flugur hjá honum. Já. Bara ónefnda flug. Já. Og hérna, prófaði hann, held ég, fyrst 2003. Já. Og við vorum búinn að fara eina ferðarna áður, síðan förum við til Sigga og hittum hann. Já, til að fá fleiri flugur. Er hann bjó hann ekki fyrir norðan einhvers staðar? Nei, hann kom inn í bæinn. Hann kom inn í bæinn. Bjó inn í bæinnum og hérna. Og hann er að segja okkur sögu, hann er að sýna okkur þessar flugur, bara svartu dýrbít og það var ekki til margir litir, þetta var bara eiginlega ein fluga. Og hann segir okkur að bóndin sé að kvarta undan dýrbít í ánni. Já, þetta er kjöldu hverju, ekki. Já, það er bara risavaxin fisku sem er að bíta lömbin við bakkan. Já. Og hérna, já, ok, frábært. Þannig að við tökum flugurnar með okkur. Já. Og förum alltaf í einhverja þriggja daga veiði. Já. Það er alltaf sem er rúnturinn, það er 8 tíma ferðalega þarna upp í dyr. Já, upp í litlu á. Já. Já. Og bara gríðarlega skemmtilega á. Já. Og bara leyni svakalega á sér. Flottir sjóbyrtingar þarna og bleikjur og Og stafbundir, já. Og hérna, þannig við förum á stað og við erum hérna í 2008.9.30. og svo 1. mæ. Já. Ef ég maður rétt. Þetta er voruviði sem sagt. Já, þetta er bara voruviði. Ok. Og Kári lóðsaði með þetta niðriðtir og við erum á svæði 4. Ég veit ekki alveg hvað þetta heitir í dag, hvort þetta er að breyta númurunum með eitthvað sko. Já. Já, við förum hérna og við köllum þetta bara dýrbítshotni í dag sko. Ok. Þannig að hérna, já, ég fer þarna með Bubba, vin hans Kára, og hérna, við förum þarna bara og vöðum í gegnum einhvern gróður þarna. Já. Fundum þarna eitt hot svona sem var skemmtilegt og ákveðum að kasta á þetta og ég byrja bara að kasta og þannig að þetta er góður straumur þarna niður
Káru þetta alltaf að lósa mig sko, bara láttu leka vel og svo þetta er ég bara, ég er að draga inn, bara ég horfi á flugun, hún er að koma. Svo bara allt í einu kemur upp þetta monster. Og við bara þetta urðum stjarfi sko, bara greip fluguna og þaut út. Já. En við héldum á tímabil bara, þetta væri kannski ekki bara urriði sko, þetta væri bara lítill kópur eða eitthvað sko. Já. Þetta gerist eitthvað svo hratt og og hann böslaði þarna og guslaði bara og og þetta er svo stór fiskur og hann, hann gat alltaf stokki sko. Já. Þannig að síðan eftir svona, hvað ég var að segja, 20-30 mínútna baráttu þá náði hann upp á lítið sandskýr þarna. Já. Og þá bara var þið ljóst? Já, ég bara skalf. Ég bara hristist allir á skalf sko. Já. Ég aldrei séð svona fisk. Ég hef aldrei séð svona fisk heldur. Þetta er ekkert eðlilegt dýr, sko. Já, já, þannig að og þetta er, þú ert þetta með svartan dýrbít þá. Já. Og hann var ekkert sérstaklega stór. Nei. Það var, hvað, stærð bara 10 kannski? Já, eitthvað slags. Já. Ég bara rétt á bara degi eitt í veiði eða degi nei, þetta var, þetta var á öðrum degi, held ég. Öðrum degi, já, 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 ok. Og þetta er náttúrulega í ánni sjálfri. Og hérna talað um þá, þá er, já núna í dag, ég hef veitt hann og þá er ekki talað um neitt svæði 1, 2, 3 og 4. Það er bara hver einasti hýlur er komið nafn, sko. Já, já, já. Þannig að er þetta þá neðaleg ánni, bara niður við ós, ykkur stað þar eða það er svona mitt á milli eiginlega. Okay. Já, þetta er, það er töluvert niður að ósnin, sko. Já. Þannig að það er skemmtilegt að veiða þarna, sko. Já, já. Líka að fara yfir. Já. Þetta gera það fáið, það er að vaða alveg hérna lengst yfir. Já, já, já. Maður nokkuð sem búin að hálfbættum voru að drekja sér þarna, sko. Já, já, ég var að þvæða svolítið hana niður frá eftir ábendingar og vönum önnum, sko. Og hérna, ég hef mitt sett í mjög stóran stafbundinu reyða. Já. En það er ekki sagan sem við erum að tala um. Nei. Við erum að tala um dýrbítinn. Já, já. Og hvað, hérna, þessi fiskur, náttúrulega eins og þú segir, hann var ekki að stökkva mikið. og af hérna, vídjóan og myndunum að dæma og sér maður akkverju. Já. Þetta er bara offitu sjúklingur. Já. Þetta er bara, þetta er feitasti fiskur sem ég séð, sko. Já, já. Og ég með, þú sýndi mér hann er áðan og ég sagði að hann er ekkit svo langur en þú, hann er hvað, 93 cm? 87. 87 cm. Það er stór sko að hérna, þegar við tókum hann, við ákvaðum að taka fiskinn. Mm-hmm. Bara þetta væri svona það myndi engin trúa þér, sagður. Nei, nei. Þannig að þetta er fyrir, hvaða ár er þetta aftur? 2004. Já. Þannig er ekkit, þú veist, þannig er ekkit menn ekkit að vinna með Instagram og menn er ekkit að, þú veist, að er ekki með einhverja klikkar, myndavélar á símanum sínum. Nei. Það var svona, þetta var þeim tíma sem bara til að sanna eitthvað gerðist, þá þurftu bara fysikli að sína fólki, já. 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 Ég var með gamla Sony, svona myndavel, kvikmyndatöku vel. Já, já, já. Kári greip hann einmitt, hann tók vídeo þarna þegar ég var komin upp með fiskinn. Mm-hmm. En hérna, en já, ég fer með fiskinn upp og hérna, ég er bara hristi allar og skalf ennþá sko, þannig að svo sé ég Kára upp frá, þannig að ég fer að kasta hérna, hoppa og kall í hann og þannig ég held að væri bara eitthvað vesinn á mig, ég var búin að festa eitthvað, já, hérna, já, já. Vantaði eitthvað aðstoðið eitthvað sko. Já. Þannig að og það var ekki fyrir en að ég tók fiski bara og lyfti honum upp. Já. Og þá bara, ég er að datt hann í ánni bara, sko. Já. Og hérna kemur brunandi til mín og hérna var bara sturlar, hann bara, hvað er búið að gera sinna, sko. Já. Þannig að og hvað setup ertu með þarna fyrir þú setir, ertu með alveg, þú veist, varstu örugrá sem er 20 taum eða já, þú var með alveg góðan taum. Já. Og einhverja gamla Jóakim stöng sem ég átti. Já, hefði bara ekki. Bara notaði hana mikið á þessum tíma, sko. Já, það voru svo mjúkar. Ég átti Jóakim stöng sem var alveg, það var verið gaman. Ég var, maður var að veiða bleikjur á svo stöng 7, það hafa bara samt, þú veist. Já, já. Já. En ég held að hann er örugglega hjálpa líka, þetta er vorfisku skilur og hann er ekki eins kröftugur á, eins og á hausti. Já, já. En, og þetta sandskir sem ég kem honum upp á, hann bara, þú veist, ég næ að stranda bara fiskinn. Já. Þannig að hlaupum úti og náðum í hann. Já. Þannig að en það voru sem sagt búið að ganga þarna sögur um það að það væri þarna það væri fiskur í ánni sem væri, þetta var ekkit grín, það var búið að segja að það var búið að sjást til hans eða ekki, þú veist, það voru, menn voru búin að jú sjá eitthvað monster í ánni. Jú, það var í veiðferðinni, hann talaði um
hérna rétt hjá Skúlagarði. Já. Þar fyrir neðan. Já. Þar eru svona þar eru staðir sem að bleikju, það stoppaðar stóra bleikjur. Mhm. Gaman að ég hef reynt að veiða þar, það hefur ekki gengið. Okay, með, í ánni sjálfri. Í ánni sjálfri. Já. Okay. Það voru leiðinni bara upp í Skjálftavatnið og mhm. Og það var eitt sem var að veiða þar og hann sá ég sá bara sel. Já. Hann sagði þetta var aldrei fiskur, þetta var bara Já. Það var bara selur í ánni. Já. En það hefur bara verið einhver svona fiskur sko. Já, já. Og núna með árang ég hef alveg séð fleiri svona gaura þarna sko. Já, já. Þetta er alveg. Ég meina ég hef farið, ég fór þarna, þú veist, ég keypti mér heilan dag í júní eða júlí. Mhm. Þetta var það að klikka, ég fór aftur í ágúst fyrir hálfan dag. Ég keyrði af suðunni svona á alla leið. Já. Fyrir hálfan dag í veri. Já, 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 ég fylgdist með þessu, ég sá þetta. Þetta er bara þannig svæði, sko. Já, já, já. En litla á Skjálftavatni, hefur verið veitt mikið hana? Ekki við Skjálftavatni. Nei. Þarna var bannað að veiða. Já. Það eiginlega fór enginn upp í Skjálftavatni. Ok. Þannig að ég bara gert það svona, þessu svona 5-6 ár síðan við fórum fyrst þangað. Ok. Þannig að... En ferðu reglulega á þetta svæði, upp í Kelduhverju? Ekki núna síðustu árin, við erum bara... Það er bara verið svo margt annað að gerast, bara önnur veiði og okay. Við erum auðvitað búin að finna fleiri stæði. Þetta er auðvitað ferðalega að fara þarna. Þetta er rosalega ferðalega. Já, við vorum alltaf að keyra þarna í annað dag, sko, en í dag ef maður getur þá flýgur maður á Akureyri bara eða Húsavík og tekur svo bara bíl. Já, já. Það er lánaði bílið eitthvað, sko. Já, já. Þetta er svakalegt ferðalega, sko. Já. Hérna, ef þetta væri, ef þetta svæði væri eitthvað nær, þá var heldig bara uppselt í það bara alltaf, sko. Já, þetta er bara sturla svæði, sko. Já, þetta er það, sko. Já. Og ég eins og með það sem hverinn er, þú veist hvað hérna röri kemur úr Skjálftavatninu. Það er alltaf góði fiskar og þarna við hverinn, mm-hmm. Þú veist, við erum verið í ljósaskiptunum og þá sér maður svo illa. Já. Og maður hefur bara lent í því að kasta þarna, sko, svo er maður að láta lifa bara fluguna að leka. Já. Svo fær maður bara eitthvað högg og það er þotið af stað og það slitna bara. Já. Og maður er bara, hvað var þetta? Já, nokkulega. Það er nóga stórum delum af það, sko. Stundum bara þegar maður missir svona fyrir, þá bara þakkar maður fyrir sér líka bara. Já. Það er nóg bara að hafa fengið tökuna og já. Smá viður, ekki? Nákvæmlega. Já. Nákvæmlega. Já. En hvernig, hérna, þú komst aðeins inn á það áðan, þú veist hvernig dýrbíturinn endaði í þínum höndum. Þekkti þú kallinn eitthvað sjálfur eða var það sem sett í gegnum minn eða? Hann Sigga? Já. Já, Kári, þegar þeir voru félagar, höfðu veitt, Kári hafði gert einhverja veiði þætti með honum. Ok. Og hérna, þeir að farið fóru saman í nokkra skemmtilega veiðar og já, við kíktum á hann og hann sagði okkur þessa sögu einmitt af þessum, hérna, þessum dýrbít sem væri að njáni og þegar við erum að með fiskinn þá ringir Siggi og spyr, jæja, hvernig gengur við? Já. Og þá öskra Kári bara síman, við erum búin að ná honum. Mm. Ha, hverjum? Dýrbítnum? Já. Þá segir hann, ég ætla að ringja hans í bóndan. Já. Og hann ringir í bóndan. Já. Og þeir sammælast með það, það er búin að ná hérna fisknum sem er að bíta lömbiðin. Mm-hmm. Og hérna, ef við ekki bara skýra hann dýrbít. Já. Þannig að Siggi hringir ykkur, þegar það komið nafn á fluguna já. Og hann heiti dýrbítur. Já, nákvæmlega. Og síðan þá hefur hún ákveðna fræða förum Ísland. Ég held að sé engin veiðimaður sem að veiðir sjókingin fisk sérstaklega og urriða sem er ekki með dýrbít í boxinu. Já, sko. Bara, ég er alltaf með nóg á honum. Já, nákvæmlega. Það er bara... Þú varst nefnt að sýna mér hérna á þann að þú átt hérna orginal dýrbíta. Já. Hætti kallinn, er þetta bara spari? Notar þetta eða er þetta svona... Þetta er svona eiginlega orðið, ég átti meira af þessu, þetta er orðið svona spari núna, þetta er svona farin að... Ekki alveg að tíma þeim. Nei. Nei. En hini sem þú færði í búðum, þetta virkar allt saman, sko. Ella, það er gaman að eiga svona orginal. Ég kom einmitt með nokkra alla sína þeir líka og þá einmitt eru komnar einhverju gúmmífólmarar á þetta og já. Svona, þú veist, það er alltaf að þróast allt, sko. Akkurat. Og breytast og hann er með hann að gulan sé og fjólubláan hefur verið góður og hvítur líka. Það geti ímyndað sér að brúni sé eins og í litlu, eða bara sem fiskur í hotsílum og svo leið, sko. Já, já. Það myndi maður nota brúnan. Ég hef líka leikið mér að þessu í laxveið ám, sko, þegar menn eru búin að reyna allt og var horfur á laxana, það er ekkert að gerast. Þá hendi ég einu bleiku dýrbít undir. Já. Það er svo leið. Já, ég gerði þetta í laxa á kjósinni, sinni. Já, okay. Það var gæt þarna með okkur. Það, þú veiðir ekkert okkur að straumflugu hérna, sagði. Já. Ég hefði mér að prófa þetta. Já. Þannig að ég prófaði. Fjögur köst komið með hann. Auðvitað. Ég meina, hvað ég til lags í sjónum? Já, já. Þú veist, já, þetta er bara... En ég hef líka leikið mér að því eins og í
með vinunum í Litláni að ég veitti bara á dýrbíti. Já. Menn voru alltaf að skipta og ég náði kannski svona, ég maði ekki hvort það voru 18 eða 20 fiskar yfir þrjá daga. Já. Og hérna, þetta skiptir að mála að vera duglur, vera iðin og vera í ánni. Og hérna, en það er eitthvað stundum bara að þú færð feelingin fyrir þessu. Flugan er að virka, þá treystur henni og þú veiðir á hann. Nokkulega, það er bara svona. Það er bara... Það er líka trúin, sko, að hafa trúna, hún hjálpa manni sem já, ekki fórst að hefur trúna á einhverju flugu. Já, já. Þá einhvern veginn finnst, ef maður er með flugu undir sem maður treyst, eða þú veist, þá finnst maður að vera svona sóa tíma einhvern veginn, sko. Já. Það er alveg að skili það, sko. Akkurat. Já, ok. En svo var það líka hérna, að því við vonum með laxapóka með okkur. Já. Það var þetta svona fyndið atriði, þau vorum að koma fisknum í laxapókan. Já. Það festist í pókan. Já. Ummáli var slíkt. Já, ummáli var svo mikið, sko. Þannig, ja. Nú er hann enda uppstoppað af fiskurinn. Hann er ekki eins breiður og var, sko, eða þykkur. Var mælt á hann ummáli á sinni tíma, manstu það? Já, veist, ég gleym alltaf að hann var tekin og hann var aldursgreindur. Já. Og þetta bara gleymist alltaf. Ég þarf bara eiginlega að reyna að ná í mannin sem að gerði þetta og sá já, þetta, sko. Já, já. Með fiskinina, ég ætla að, hérna, taka smá skota á honum eftir og fá þetta að halda á honum fyrir mig og sína hann og já. Þetta er bara, þetta er ekkit eðlilegt dýr, sko. En var hann svona bjartur, eða svona, hann er svolítið bjartur núna, ég er að horfa á hann. Já, hann hefur pottet verið komin í, þeir breyta sig svona á leiðinni niður, þannig já. Að þeir hérna fara í, hvað heitir það, sjógöngubúningi sinni. Já, þá er það svona bjartari. Já, já. En svona fiskur hefði, hann hefði geta verið sko að hausti 26-7 pund. Já. En ég stundur skil ekki hvernig hann gat skriðið hann upp annar, sko. Þetta er bara, þetta er þykkasti fiskur sem ég séð. Veist, þetta er bara, ég hef séð svona einn og einn þingvalla svona fyrir nokkrum árum síðan fyrir að þeir voru í vellistingum í vatninu. Já, já, já. Þá voru þeir svona sumir, algjör og bollur, sko. Akkurat, akkurat. En þetta er ekki eðlilegt dýr, sko. Já. Já. Þetta er gaman að þessu. Já. Gaman að segja sögu líka bara á, þannig að. Og hvað er þetta, þú veist, hann, hvernig var að ráða við svona fisk í vatni áni, þú veist, er þetta bara, er á undirlínu eða var þetta bara, þú veist, réðstu eitthvað við? Já, hann fór aðeins út, það var, jújú, fór aðeins út en. En fór hann bara í svona þungavirta takta, bara lagðist í strauminn og, já, og já. Gong. Og svæði kannski ekki, það er ekki svo rosalega stórt hann. Ok. Það eru klettar hann bak niður í það, það er svona dammur hann. Já. Hann fór það niður, já. Svo komar aftur upp og sindi. Fór upp eftir, já. Velti sig þar og já. Ég veit að hugsa þér sko, ég er aldrei að fara að ná sem fisk, nei. Aldrei. Nei, voru þá bara... nokkrir svona búin að slíta, þú veist að vísi á þann, já. Að þú veist, þú fjekkst bara dong, já. Og varstu bara þarna að þessi er farin, þú veist, þetta er ekki að fara að gerast. Já, maður hugsaði bara að þetta verður skemmtileg viðureign og eitthvað og, en... Svo var hann bara með pyrsaður með dýrbíl. Já, já, svo þetta var maður bara með gróður hérna á bakvissi og það var erfitt að kasta þarna. Veist, þetta var ekki flottasta kasti mitt, nei, en nei. Stundum er það þannig við inni, það er þegar þú heldur ekkert sé að fara að gerast. Og þú sérð þann bara, veist, þetta er ekki svona flugandi lengst úti og svo allt í hennu, þú veist, þú bara sérð gæjan hann kemur, bara. Já, flugan fer yfir, sko, ég kasti henni yfir og hún lekur þetta niður, svo er ég bara að draga inn, þá sé ég bara fiskinn kom. Já. Þannig er þetta svona eitthvað stær undir vatni og svo bara kemur og þýtur í burt. Já. Og þá fór bara adrenalín í gang, sko, maður þetta bara glindi öllu og bara... Já, ekki ekki. Alveg, þetta eru skemmtileg moment. En þetta er sem sagt, já, mér var svo magnað að fyrir ég tala við fólk og þú veist, þetta er einmitt svona sem ég er að leita af. Já. Þetta, þú veist, dýrbítu, ég er búin að vita þessari flugu, já. Þú veist, öllu þessi ár, já, svo er þessi saga á bak við hana, sko. Já, já. Þú veist, það er og mér langaði að varðvita hana og segja fólk hana. Nákvæmlega. Það er hérna, hún náttúrulega eðlilega er hérna í þessari bók. Já. Sem að er eftir Sigur Pálsson. Akkurat. Og hérna er flæðimúsin. Já. Og hérna er nú mynda þér. Jú, jú. Ha, með rússahúuna í flíspeysu. Já, ég er í KR svona reksta. Já, ég sé það. Já, enná, já auðvitað, það er KR. Ég var bara ekki orðin svo flottur að ég átti alveg að vilja eitthvað, sko. Og hérna er þessi fyrst, þetta er ekkit, hérna bara kviðurinn á þessu, þú veist, hann er svo þykkur, hann virkar bara eins og í 60 cm, sko. Já. Þetta er ótrúlegt. Það er eiginlega að mæla bara laxapokan, ég bara mann í hvað hann er þykkur. Já, nokkalega, og hann var alla slætað þar inn. Já, já. Já. Geggjað. Þetta er,
Ég held að sagan sé komin, sko. Er ekki? Er eitthvað svona sem þið þetta eftir í hug, eitthvað innlegg eða eitthvað? Nei, bara, já, ég segi bara dýrbjötinu, nei bara ótrúleg fluga. Já. Og bara nota hana. Já. Og það er þetta nota hana í vötn og straumfluguveiði, þú veist. Já, já. Ég það virka vel á þingvöllum. Ég þekki eitt sem er mjög hrifin að þessari flugu og notar hana nánast engungu þegar hann er í einhverju svona straumvatnsveiði. Já, já. Ég fékk þess að flugu lánaður hérna í flugubúlinni, ég held ég skiliði mig ekkert aftur, sko. Nei, nei, það er að nota þetta. Já. Það er, maður myndi helst vilja hafa þér, ég hef leti einhvern tímann smíða fyrir mig stóran, sko. Já. En svo er svo leið að kasta þessu. Já, ég tók náttúrulega, ég tók alla stærstu sem ég sá, sko. Já. Ég er alltaf þar, sko. Já, þessi er nú bara lítill með það sem ég fékk, sko. Þetta já, var bara... já, ég skil. Þannig að, eða þannilega. Það var svona bara trollflugur kannski næstu því. Bara, já, já, það er bara, æ, það er oft liðilt að veiða á þetta. Já, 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 það er alveg verið verkværi til að kasta þessu svolítið. Já, já. Svona þessi stærri flugum. Akkurát, sko. Gekkja, þá höfum við sögun um dýrbítinu. Glæsileg. Hérna bara vonandi að fleiri svona tröll láti glepjast og við getum dokumentað áfram. Endilega. Takk fyrir hittu mig. Sömuleiðis. Negla. Gríðaleg urriða skepna var komin í ána. Þetta var fólgrimur fjandi og einu sinni beitan lamb. Það var ekkert annað, bara dýrbítur í áni. Bændur og veiðimenn sameinuðust og flændu skepnina í burtu. Þegar sagan lá fyrir, svona mótuð, var þá vegi okkar bóndi úr Krossdal. Þetta var álitlegu maður. Saga var borin undir hann og var glaðlega tekið. Þetta er alveg bara... Voilà! Þetta er rosa, þetta er bara sennsk hóp. Já, þetta er ekki meiri það, þetta er svona... Þetta var kannski einn af úr selavöðunni, hérna það. Þetta er svona blöðru sels einkenni eitthvað bara. Afbrigði. Skýr, kassakar, tveggja, þringja, hvað þú heiti. Þetta er ekkert smáræði, sko. Það geti trúa því. Já, ha? Ég geti trúa því. Ræðislega. Ég held ekki, ég held þetta sé komið bara. Það var ég. Þið fái hann aldrei. Sko. Já, staðfesta, staðfesta. Þetta er þetta. 24 bönn. Já, gera hérna.